Oled sa valmis? Jah. Üks hetk ja läks. Inimestel on üha rohkem virtuaalseid sõpru. Sõpru, kellega nad suhtlevad ainult interneti vahendusel. Aga see tõstatab küsimuse. Kas sellised sõbrad on tõelised sõbrad? Kui jah, siis on meil nende ees samasugused kohustused nagu kõigi oma teiste sõprade ees. 2009. aastal mõistis Hollandi kohus kahele inimesele kriminaalkaristused virtuaalse mööbli varastamise eest mitme mängijaga mängus Habbo. Kas virtuaalne vargus saab olla moraalselt vale? Kui jah, siis tuleb seda karistada. Mõistete filosoofine analüüsimine on oluline, sest vastused sellistele küsimustele sõltuvad vähemalt osaliselt sellest, kuidas me mõistame sellised mõisted nagu virtuaalsus, tegelikus, sõprus või vargus. Kui meie mõisted töötavad halvasti, siis nad moonutavad meie mõtlemist, meie otsuseid ja meie tegusid. Seega üheks filosoofia eesmärgiks võiks olla hästi töötavate mõistete loomine. Olemasolevad vastused eespool toodud küsimustele saab lihtsustades jagada kolmeks. Esimene vastus ütleb, et virtuaalsed nähtused on välja mõeldsed, nagu jõuluvana. Sellest tuleneb, et virtuaalne sõprus ei saa olla tõeline sõprus, sest see on fiktsioon. Ja virtuaalne vargus ei saa olla moraalselt vale, sest ainult tegelikel tegudel saab olla mingisugune moraalne väärtus. Selle vastuse nõrkuseks on, et virtuaalse panga kaudu kellegi raha varastamine on moraalselt vale, sest nii vargus kui ka raha on tegelikud. Teine vastus ütleb, et virtuaalsed asjad on interaktiivsed arvutisimulatsioonid. Sellest tuleneb, et virtuaalne tegu, näiteks virtuaalne vargus, on moraalselt vale, kui sellel on negatiivsed tegelikud tagajärjed. Aga selle vastuse üheks nõrkuseks on, et virtuaalne sõprus ei pruugi ikkagi olla tõeline sõprus, sest simulatsioon ei ole tegelikus. Oma uurimistöös pakun välja kolmanda vastuse, mis ütleb, et virtuaalsed asjad on ligilähedased nende kohta käivate mõistete tüüpilistele näidetele. Mida see tähendab? No näiteks, näost näkku suhtusel põhinev sõprus on kirjasõprusest tüüpilisem sõpruse näide. Sellest seisukohast tuleneb, et virtuaalne sõprus on tõeline sõprus, kui see on ligilähedane meie tüüpilistele sõpruse näidetele. Ja virtuaalne vargus on moraalselt vale, kui see on ligilähedane meie tüüpilistele varguse näidetele. Tänan!